Fais de bas, je le vois, si moi je te veux pas, puis moi je te veux toi. Fais de bas, je le trois, un des deux, aide-moi, un des trois, aide-nous, aidez-nous, aidez-moi. Fais de bas, je le vois, tu me dois, Dieu te voit, montre-moi que du doigt ce que t'as fait de moi. Creux de joie, que de roi, fais des bois, fais de moi ce qu'on a fait de toi. Sur de toi, tu t'y crois, c'est déjà ce qu'on a fait de moi. Fais de toi, fais de nous, prends pas la tête, je ne tiens plus le coup. On bavardait sans dire un mot, le bruit de mon silence en dit nos sentiments grandissant, pigeant d'ego. Prison de mots, absence de compliments, je suis en attente, en apprentissage, très peu sage, j'ai vu l'âge à la nage, je puis l'alcoolisme. Sur la planche page, j'agonise. Une latence entre ce que je pense et ce que je dis, ce que j'obtiens et ce que je vise. Soit c'est le père ou bien le fils, soit la BR ou bien la disque, la night, ouais. Je sais ce que tu penses de nous, quand tu dis que tu ne sais plus quoi penser de nous. Je sais ce que tu veux vraiment, quand tu dis que tu ne sais plus ce que tu veux vraiment. Je sais que tu n'as plus le temps, quand tu dis que tu